Troscadí Comórtas Leadóige Wimbledon. Pictiúr a hain. Sa Pictiúr seo tá scrúdú an táirg faoi lán seol agus feicimid na daltaí ag obair go dtí an díthleach I chala na scoile. An ihe sin, búlann Seán, Pádraig agus Eoin le chéile ag seisiún tréanála Leadóige. Tá deis Gaeilge Seán. Tá sé tar éis ticéad a bhuachan de Comórtas Leadóige Wimbledon ag deireadh na míosa. Tugann sé cuireadh don na buachaillí dul ann leis. Pictiúr a dó. Sa Pictiúr seo feicimid na buachaillí ag Airfort bhaile á clia agus tuismitheoirí cheáin in éineacht lo. Deir móthir cheáin lo téach sa cheola cólua is a thrisin siad a nóstáin agus deir a athair lo tainmh a bhaint as an tros. Gan dabht tá na buachaillí ar bís agus ag súil go mór leis an tros. Pictiúr a trí. Feicimid drothad London sa Pictiúr seo chomh maith le habhaing an Thames. Lá bra brothalach atá ann agus tá na buachaillí inis ar a sábhaíonn so ina nóstáin. Gan áras tá siad antócha leis an seomra atá fíor chompordach dar lo. Dar náig tá na buachaillí stiúcha leis an ocras, agus sa craonn siad rud éigeanna ordú ón míochláir seirbhís seomra. Pictiúr a ceathair. Sa Pictiúr seo taon na buachaillí ar bhas trasóireachta timpeall na cathrach chun na radharc cáiliúla go léir a fheiceáil. Déanann siad úntas ar na slúite daoine ar Big Ben chomh maith leis an London Eye. Is léir go bhfuil siad go mór faoi ghriacht ag cathair London. Pictiúr a chuig. Sa Pictiúr seo is léir go n-éiríonn leis na buachaillí bula leis na himróirí cáiliúla Nadal agus Djokovic roimh an glutha. Fáin siad a sinúcháin uatha agus caitheann siad tamaill beag I mbun chomrála. Gan dabht caitheann Nadal agus Djokovic go deas leis na buachaillí. Pictiúr a sé. Tá an cluiche Leadóige a thart agus tá sé buaite ag Djokovic, ba bheag a bhí idir an dá imreoir áfach. Dar náig, bhí an tá leis na buachaillí go raibh an deis seo acu. Tá brónar a bheith ag filleadh abhaile, ach ní dhéanamh siad dearúd go deo ar an tros go Comórtas Leadóige Wimbledon.